Mahamaya constituency keparlo Paklongkam Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Babu Rongpi ahem me kechopidet ajok thedung akesung chetong nangkoklo. Lasi alanglitum akesung thektik apor ahut tongsekot pen akerap kelongji aphan EM Lunsing Teron lapen ning keme bangphu bangphi atum along kerap kachohang pon. Kedamtang Thangthang niphai 24 arni, arni kangsam porphai kethom apor malom, Paklongkam Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Babu Rongpi atum kachoboche ahem me chopidetlo. Alanglitum ahem me kechopidet aputhak kachethan pon ke, osomar atum hong me kethor pen me kacheteran ajoksi me kecholonglo pusi than pon. Hem me kecholong alanglitum penanso kachongdat pen kachobirti akhei adat, soksang, phule phukok, tangka lapen ason ason hem kachoboche ahormu anta me chopi-etlo. Lapen ajok nonke aphu cheparpulok pen anparke thangnat ta thekthedetlo. Lasi alanglitum lapuson kesung thektik apor ahut tongsekot pen kerap kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen ning keme abangphu bangphi atum along kerap kachohang pon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.